Yaꞈ nyi saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ taˍ ve hk'aw lo tawˇ hkawˇ, awˬ hk'aw lo la tuˬ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ 1 maˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ 8 maˬ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'e, awˬ lawn lo htaiˍ hk'awꞈ ve laꞈ shawnˍ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ tehꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve laꞈ shawnˍ, htaiˍ hk'awꞈ ve laꞈ shawnˍ chi meh, a shu ciˉ g'a le naˍ le. A shu ciˉ g'a maˇ tuˬ ve naˍ, htaiˍ hk'awꞈ ve laꞈ shawnˍ bon yaˇ te laˬ mawˇ ve chaw mawˇ ciˉ g'a maˇ heˆ le. Chaw mawˇ a ciˉ g'a heˆ le laꞈ shawnˍ kaꞈ. Chaw mawˇ ve a ciˉ hk'aˇ naˍ a shawnˍ hpfuhˇ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve laꞈ shawnˍ le. Aˉ nyi suhˉ nyi bon yaˇ ca hpehꞈ la ve k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve chi teˇ g'aˇ shawnˍ ve naˍ. Ehˉ miˬ pa hk'e k'o lehˬ g'a jaˇ heˆ le, chaw mawˇ leh te laˬ mawˇ jaˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve shu chi hk'e g'a k'o nawˬ chu g'a heˆ le. Hk'e htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ laꞈ shawnˍ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ k'oˆ ve chi a, bon yaˇ te laˬ mawˇ leh chaw mawˇ leh yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ bon yaˇ taˍ te gehˇ ve a maˇ caˉ daꞈ ve hk'a shuˍ yoˬ. Laꞈ shawnˍ le, htaiˍ hk'awꞈ ve laꞈ shawnˍ k'oˆ ve a, teˇ maˬ tiˉ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve laꞈ shawnˍ nawˬ awˬ hpfuhˇ a ciˉ hk'aˆ ve g'a ve maˇ cawˬ. Ngaˬ a ciˉ g'a maˇ ve, ngaˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve g'a ve maˇ cawˬ, ngaˬ uiˍ ve i ve g'a ve maˇ cawˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve laꞈ shawnˍ hk'e hk'a shuˍ yoˬ. Chi ve a na g'a tuˬ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 20, ka naˉ 1 te leh 15, awˬ hk'aw teˇ geh a ciˉ k'awꞈ g'a nyi. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi shehˆ, awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma lo yaꞈ nyi chi, yaꞈ nyi chi a, teˇ tawˇ kaꞈ g'a tuˬ te g'a laˇ leh mehˍ, mawˬ laˇ ve. Teˇ kaꞈ ca tuˬ hk'a leh, awˬ leuˉ mawˬ piˇ tawˆ leh hk'e te a k'oˆ a chaw ngaˬ ceh tiˉ mawˬ law leh yaꞈ nyi chi. Yaꞈ pa taw, nawˬ maˇ mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ-oˆ. Kaˇ ve ceh te loˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 20 ka naˉ 1 te leh 15 hk'aw ngaˬ g'aw shaˍ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, yawˇ ve a pehˉ meuˇ hko awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ ve chaw hui htaꞈ ca tuˬ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tawˆ k'ai ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ teˇ nyi teˇ htehꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ geh ceˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve a pehˉ meuˇ hko awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ k'ai tcuh ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ aˬ laˬ hk'e k'awˇ naˍ riˍ htaˇ, yawˇ k'awꞈ tawˆ k'ai leh, tcuh hk'aw lo kanˉ maˇ cawˬ leh, hk'e le chehˇ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, nawˬ hui htawˇ ngaˬ ve a pehˉ meuˇ hko awˬ hk'aw lo k'ai-oˆ, peuˬ daꞈ ve hk'e ngaˬ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ leh yawˇ hui htawˇ k'ai ve yoˬ. Peuˬ leh, mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ teˇ yanˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ shehˆ maˍ ve hk'e teˇ yanˇ, yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai leh, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ te ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ aˬ laˬ hk'e ngaˇ naˍ riˍ teˇ yanˇ, yawˇ k'awꞈ tawˆ la, yawˇ k'awꞈ tawˆ k'ai leh, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ oˇ kaˬ lo huˉ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw choˬ kaˬ lo teˇ nyi taˇ vaˇ hk'e le chehˇ taˍ ve le tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ na nyi ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ ca la ve htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Nawˬ hui htawˇ ngaˬ ve a pehˉ meuˇ hko awˬ hk'aw lo k'ai-oˆ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ, hko awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, kanˉ te shehˍ hpaˇ hui htaꞈ uiˍ hk'awꞈ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ leh leh ca te la ve chaw hui htaꞈ taˍ leh, awˉ lawˉ peuˬ ca te la ve chaw hk'a gaˬ awˬ hk'oˆ piˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ aˬ laˬ hk'e ngaˇ naˍ riˍ htaˇ, kanˉ ca te ve chaw teˇ hpaˍ laˬ leh, teˇ g'aˇ le le teˇ htehꞈ g'a ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ ca te ve chaw teˇ hpaˍ laˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui shu aꞈ kehˉ leuˉ leh g'a tuˬ hehˉ dawˇ taˍ ve kaꞈ, yawˇ hui htawˇ teˇ g'aˇ teˇ htehꞈ ceh tiˉ g'a ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ daꞈ g'a hehˉ le g'a laˇ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa te maˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo, kanˉ a pehˉ meuˇ hko hk'aw kanˉ ca te tcuh ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ hpehꞈ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ hko awˬ hk'aw kanˉ ca te tcuh ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ chi awˬ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ peuˬ leh, chaw ca ca e leh kanˉ te tcuh ve, teˇ htehꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ a ve, teˇ htehꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ hk'aˬ teˇ yanˇ hk'e k'awꞈ tawˆ k'ai ve k'o, mvuhˇ shawˉ k'awˇ naˍ riˍ hk'e teˇ yanˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ k'ai leh, chaw ca k'awꞈ ca e leh kanˉ te paˍ ca laˇ leh kanˉ te tcuh ve, teˇ htehꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, teˇ pawˆ mvuhˇ hpeuꞈ, mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ k'awꞈ tawˆ k'ai leh kanˉ te paˍ ca k'awꞈ ca e ve, kanˉ te paˍ kaꞈ laˬ leh kanˉ k'awꞈ te tcuh ve, kuiˬ daꞈ ve hk'e piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, kanˉ ca e ve, teˇ pawˆ, awˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve chaw, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ shehˆ naˍ riˍ hk'e htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve, oˇ hk'e htaˇ k'awꞈ k'ai leh k'awꞈ ca kaꞈ g'a laˇ leh kanˉ k'awꞈ te tcuh ve, teˇ pawˆ ngaˇ naˍ riˍ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ k'ai leh, kanˉ te paˍ kanˉ ca k'awꞈ ca e ve, kanˉ te paˍ kaꞈ laˬ ve yoˬ. Laˬ leh kanˉ te la ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ leh, mvuhˇ hpeuꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hk'awꞈ leh, awˬ ceˬ aꞈ k'oˆ piˇ ve, yawˇ hui htaꞈ awˬ hk'oˆ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceˬ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ a ve hk'a shuˍ, teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ htehꞈ teˇ htehꞈ piˇ ve ceˇ. Oˇ mvuhˇ hpeuꞈ la ngaˇ naˍ riˍ htaˇ kaꞈ, ngaˇ naˍ riˍ htaˇ ca te la ve aꞈ kaꞈ teˇ htehꞈ piˇ ve ceˇ. Oˇ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ca e leh kanˉ te tcuh ve kaꞈ teˇ htehꞈ piˇ ve ceˇ k'oˆ ve, teˇ htehꞈ piˇ ve. Hk'e te leh, oˇ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ kanˉ ca te ve teˇ hpaˍ chi awˬ nyi hk'aˇ maˇ suh ceˇ k'oˆ ve, hk'aˬ ma te hk'e te laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ teˇ nyi taˇ vaˇ taˇ vaˇ hkeuꞈ a ve a, oˇ hk'awꞈ nawˉ laˬ leh a ve a kaꞈ teˇ baꞈ piˇ ve kaꞈ teˇ baꞈ ceh tiˉ piˇ laˇ ve, hk'aˬ ma te hk'e te laˇ ve lehˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve awˬ hk'e ngaˬ teˇ htehꞈ piˇ laˇ tuˬ ceh k'oˆ a ve pa taw, teˇ htehꞈ ceh piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ kanˉ te leh kaꞈ teˇ htehꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ la ngaˇ naˍ riˍ htaˇ ca te laˇ ve kaꞈ teˇ htehꞈ piˇ ve. Chi ve awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'oˆ ve chi awˬ, nawˬ ngaˬ paw mawˇ leh ngaˬ k'aw lawˉ chaw mawˇ hpehꞈ la ve pa taw, ngaˬ laꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve laꞈ shawnˍ shu aꞈ kehˉ g'a tuˬ yoˬ maˇ k'oˆ ve. Lawˇ kiˍ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ Yeˍsuˆ aꞈ yuˬ leh haꞈ yuˬ geh ve kaꞈ, nawˬ hk'e hk'awꞈ nawˉ awˬ laˬ leh ve pa taw maˇ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ ve chi awˬ, hk'a shuˍ ehˍ ve fuiˍ biˇ pehˍ piˇ ve maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha piˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ lehˬ hk'a shuˍ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a peuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui nyi ma hk'aˬ hk'e taˍ leh a shaꞈ teꞈ awˬ hk'aw kanˉ te cawˇ le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 3 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo a ciˉ k'awꞈ g'aw maˍ laˇ shaˍ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yaw ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ. ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˆ baˬ taˉ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh chi leh, laꞈ sheh chi yuˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ mvuhˇ naw ma lo taˆ e tuˬ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ htaꞈ kuˬ yuˬ ve laꞈ shawˍ htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ ve Pawˇluꞈ yawˇ tawˇ chi ve yaw htaˇ, G'uiˬsha kanˉ htaꞈ te la ve g'aw peuˬ ve yoˬ. Peuˬ laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ baˬ taˉ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve htaꞈ laꞈ sheh chi leh g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ e tuˬ G'uiˬsha Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ kuˬ yuˬ laˇ htaˇ, kuˬ yuˬ laˇ ve laꞈ shawˍ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ suh htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha kanˉ yawˇ te tuˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve le, suh htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ tuˬ. Yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve kanˉ, awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a te cawˇ ve kanˉ, yawˇ g'aꞈ yuˬ leh oˇ htaˇ teˇ nyi hpehˇ baˬ tuˬ, suh htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ yuˬ leh k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'oꞈ e htaˇ hk'a gaˬ yawˇ kanˉ te tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ a laˇ ve, g'a peuˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hk'e kanˉ te laˬ ve maw jaˇ-oˬ leh, jehˇ a shaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi hk'e maˇ k'oˆ lawˬ ve, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ te tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ te jaˇ-oˬ leh, ngaˬ jehˇ a shaꞈ, ngaˬ te jaˇ-oˬ leh jehˇ a shaꞈ dawˇ leh awˬ hk'e, k'oˍ kaˇ shiˉ kaˉ te ve, jehˇ ve, jehˇ baˬ ve, juˇ baˬ ve, teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e taˇ dawˇ law mehˍ. Suh htaˇ hk'a gaˬ te k'oˆ ve, tcuh yaˇ awˬ yawˇ te puiˉ ve yawˇ ve kanˉ awˬ hk'e, yawˇ te ve kanˉ awˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ, yawˇ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ kanˉ te tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui laꞈ shaw cawˬ ve, ngaˬ hui te puiˉ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ te leh hpehˇ baˬ ve, maˇ k'awꞈ te-o ve, juˇ a ve, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ chi hk'e maˇ te lawˬ. Yawˇ ngaˬ te ve kanˉ peuˬ, suh htaˇ hk'a gaˬ maˇ hpehˇ baˬ leh awˬ kaꞈ kaꞈ maˇ chiˆ leh te k'ai ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ nawˬ ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la peuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ g'a ve chaw, chi hk'e le te tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Teˇ tcuhˉ k'o mawˬ a, teˇ tcuhˉ k'o maˇ mawˬ, teˇ tcuhˉ k'o juˇ a, te gaˇ k'o te a, maˇ te gaˇ k'o maˇ te a, chi hk'e maˇ heˆ lawˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ ve awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ te k'ai, awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ, teˇ chi pun teˇ pun kaꞈ, te gaˇ htaˇ k'o te a, maˇ te gaˇ htaˇ k'o maˇ te a. Teˇ chi pun teˇ pun, shu lehˉ maˇ te mawˬ leh ngaˬ kaꞈ maˇ te-o. Chi hk'e taˇ dawˇ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ aˬ htoꞈ ma g'a te kaꞈ, yawˇ kanˉ yawˇ suh htaˇ hk'a gaˬ g'a te ve, yawˇ te ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te kuiˬ te cawˇ ve, hpu taˇ shiˉ taˇ taˇ ve, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve, hkawˉ yehˬ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve ka ma ka te ve leh G'uiˬsha kanˉ te ve laiˉ ceuˬ puiˉ a ve hpehꞈ a ve a cuˇ leh kanˉ te ve le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve sha kanˉ te ve taˇ yoˬ. A shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui chiˇ piˇ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le na g'a laˬ, maˇ na g'a laˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve chi awˬ a shu ciˉ g'a uiˍ g'a ceˇ le. Iˉ hkaˇ liꞈ hpu g'aw caˍ jaˇ leh iˉ hkaˇ ciˉ g'a na hk'a shuˍ le hk'a leh na. Hk'e k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ laꞈ shawnˍ g'a peuˬ ve chi awˬ, a shu aꞈ henˇ yuˬ cawˇ lo le. A shu le. Awˬ leuˉ naˬ teˇ hkui k'oˆ chehˇ ve kaꞈ a shu le. Tcuh yaˇ awˬ kawˉ ve, yawˇ hk'aˬ hk'e htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha kanˉ te ceˇ le yawˇ. A shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ. Hk'e k'o nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ taw te hpehˇ baˬ, k'awꞈ te a teˇ taw te hpehˇ baˬ kaꞈ taˇ te tuˬ, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ te mawˇ jaˇ awˬ leh, maˇ te awˬ kaꞈ, maˇ te puˉ ve maˇ heˆ k'o le, te g'a ceh ceh k'o, hk'a dehꞈ te tcuh yaˇ ve k'oˆ lo te yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. A yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ chi pun teˇ pun kaꞈ taˇ hpehˇ baˬ. Shu te kaꞈ piˇ, maˇ te kaꞈ piˇ, nawˬ hk'a dehꞈ te, nawˬ hk'a dehꞈ te. Te aˉ leh awˬ hk'e maˇ k'awꞈ te ve taˇ te. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ g'a te ve kanˉ awˬ leh hk'a gaˬ te hk'e bon kaꞈ, awˬ leh htaˇ hk'a gaˬ suh leh miˬ k'oˍ ve htaˇ hk'a gaˬ, oˇ hk'e taˇ hpehˇ baˬ taˆ. Ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw, teˇ cawˇ ve awˬ hk'aw hk'a dehꞈ te. Chi leh ngaˬ hui te cawˇ jaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'o kanˉ te g'a tuˬ ve, muiˬ hk'oˆ vaˇ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve, awˬ bon naꞈ ve g'a ve, teˇ chi pun teˇ pun nawˬ maˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ k'o, nawˬ G'uiˬsha heˍ ve hk'e k'ai ve mehˍ. Awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve le, naꞈ naꞈ laˇ ve nawˬ maˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ te k'o, nawˬ heˍ ve uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ ve teˇ chi pun teˇ pun hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ ve bon naꞈ laˇ, muiˬ hk'oˆ vaˇ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve, naꞈ laˇ awˬ ve awˬ g'a ve teˇ hpaˍ law k'o, aˬ htoꞈ ma te k'awꞈ sheˆ la chehˇ-oˬ le. Aˬ htoꞈ ma te k'awꞈ sheˆ la chehˇ-oˬ. Hpiˇliˇmonˍ bon maˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ hkawˇ nawˬ hui a kaꞈ a ciˉ hto laˇ gaˇ ve, cawˬ ve g'a ve chi ve awˬ hk'aw, cawˬ ve g'a ve chi ve awˬ hk'aw, ngaˬ mawˇ chi teˇ ceuˬ yuˬ cawˇ dawˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ a ciˉ maˇ lawꞈ daꞈ ve a pa taw leh teˇ chi pun teˇ pun ve kaꞈ maˇ k'awꞈ keu sheˍ, shawˉ teˇ pawehˇ k'awꞈ keu a. Hk'e te dawˇ k'ai ve, jeˬ chaˇ ve chi ve kaꞈ a ciˉ maˇ shaˍ lawꞈ leh, a ciˉ shehˍ piˇ a shaˍ, shawˉ teˇ pawehˇ k'awꞈ keu a k'oˆ ve, shawˉ teˇ pawehˇ k'o, shawˉ teˇ pawehˇ, shawˉ teˇ pawehˇ, shawˉ teˇ pawehˇ g'awˬ te ve k'o lehˬ, G'uiˬsha mawˇ jeˬ hk'aˬ ma ma cha k'ai-oˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve. Chi hk'e te ve ceˇ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o, hk'e taˇ te, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve, nawˬ vuiˬ cawˇ ve mawˇ a, nawˬ maˇ vuiˬ sheˍ kaꞈ teˇ chi pun teˇ pun hk'a dehꞈ keu ceˇ. Nawˬ loˍ ve aꞈ G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ nyi a leh k'awꞈ hpehꞈ laˇ tuˬ ve. Nawˬ teˇ chi pun ve keu cawˇ ve chi awˬ nawˬ mawˇ awˬ hk'aw lo yuˬ g'a ve, oˇ hk'e taˇ te k'oˆ ve, nawˬ ka tiꞈ yeˬ leh hk'a dehꞈ te yuˬ law k'o, G'uiˬsha nyi a ve k'oˆ ve, nawˬ loˍ ve aꞈ G'uiˬsha k'awꞈ hpehꞈ laˇ tuˬ k'awꞈ gaˇ laˇ tuˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon aꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ chi pun teˇ pun aꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ le le kaꞈ, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ mehˍ, teˇ geh k'oˆ laˇ shaˍ. Awˬ bon jaˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkaˍnanˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon piˇ laˇ ve liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui g'aw leh g'a na peuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon uiˍ ve i ve maˇ cawˬ. Hk'a shuˍ nawˬ piˇ laˇ ve k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve aꞈ g'a peuˬ ve chaw lehˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ htaꞈ te cawˇ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve k'awꞈ g'a nyi tuˬ mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi aꞈ taˍ leh ngaˬ hui nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ hpehˇ baˬ leh, hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te puiˉ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ.